لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хирияб Дзержинскиялъул жамагӀат, Аллагьас нуж кӀодо гьареги, ниж кӀодо гьарурал киниги, ва Аллагьас нужер хваразулги мунагьал чураги, ва Аллагьасул рахъалдасан, рахӀмат цӀубалдасан нужги нижги ва тӀолго бусурбабиги Аллагьас махӀрумги гьаругеги. Щибдай нужее бицилабун, рекӀеде ккараб мехалъ, нижее Аллагьас илгьамлъун гьабуралдасан ккола какил бицин. Мажгитги цӀияб бан бугелъидал, загьиралда гьеб баялъухъ гӀун чӀечӀого, нилъ рукӀине магӀнавияб куцалъги нилъеца гьеб гӀуцӀулездасан. Нилъеда лъазе ккола жамагӀаталде хьвади гьеб букӀи исламияб диналда жаниб кутакалдасан кӀвар бугеб жо. Ва гьелъул кӀвар цӀикӀкӀараб букӀиналъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, 13 соналъ Маккаялда дагӀватги гьабун, Мадинаялде жив щвараб заманаялъ, жинца тӀоцебе тӀаде кӀвар кьураб жоялдасан кӀиго жо букӀана. Цо мажгит бай, кӀиабилебги мугьажируназдаги ансараздаги гьоркьоб вацлъи рагӀизаби. ХӀакъикъаталда, общий киналъулго мурад кӀиде бикьун бугониги вацлъи букӀи, щайин абунани, вацлъи гьечӀеб бакӀалда иман букӀуларо. Нилъеца кидаго абулеб жоялдасан ккола, СССР-алъул заманаялъ дин гьабулел чагӀазулъ иман цӀикӀкӀараб букӀанин жакъа дин биччараб заманаялъ ругездасагийин абун. Чангияз абизе бегьила, гьеб дуца кин абулеб, коммунистазул заманги букӀун, щайин абунани, доб заманаялъ дин гьабулел чагӀазул дин букӀана ракӀ-ракӀалъ Аллагьасе гӀоло бугеб киназулго абуниги. Амма дин биччан хадуб, доб дин биччаялда цадахъ нусго батӀа-батӀиял масалихӀалги, диниял-дунявиял пайдабиги жура-гъуран ккараб заманаялъ гӀадамазулъ ихлас далъана. Гьелъ нилъеца къимат кьула аслу халабун, аслу гьеб ккола иманалъе вацлъи, «Иннамал муъминуна ихва», иннама хӀакълъунго, муъминзаби вацал ругебгойин абун. КигӀан нилъеда жаниб динияб сурат букӀаниги щиб гьелъ кьелеб, нилъеда жаниб ухуват, вацлъи далъулеб бугеб заманаялъ. Загьиралъ кьезе жо щибго гьечӀо исламияб диналъе хӀакъикъат цадахъ гьечӀунани. Загьиралъ жо кьулеб букӀарабани, миллиардалде рахарал бусурбаби гьаб загӀиплъиялдеги нахъе ккеялдеги ккелароан. Гьелъ исламияб диналъ бищун кӀудияб кӀвар кьуна Маккаялдаса Мадинаялде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра гьабидал, масжид баялдеги, диналъул вацазда гьоркьоб вацлъи рагӀизабиялдеги. Амма масжид гьеб ккола тӀоцебесеб иргаялда бищун кӀудияб роль кьолеб жо гьеб вацлъи щула гьабиялъе. Нужеца халабе, къойил щуябго какда, жиб-жиб къойил цо чи цо чигун дандчӀвадулев вугунани, гьев чиясулъ бугеб рокьи цӀикӀкӀараб букӀинарищ цогидав диналъул вацасе, дов Россиялда гӀумру арав жиндир вацасдасаги лъагӀалида жаниб гӀидалъул къоялъ гурунани жив вихьуларев? Гьелъ нилъее жакъасеб къоялъ гьеб чӀаго гьабизе къваригӀаралдасан, дуниялги гьеб буго жиб гьечӀоги гӀолареб, гӀезеги гӀолареб жо гӀурхъи лъезе лъачӀунани. Нилъеда лъала, Гьаб Хасавюрт районалдаса шагьаралде жанибе 10 000 гӀадинасеб машина бачӀулеб буго, жеги цӀикӀкӀунги жиб-жиб къуйил хӀалтӀи гьабизе рачӀулел гӀадамазул. Цуял тукада хӀалтӀизе, цуял складалда хӀалтӀизе. Нуеца халабе, жиб-жиб русабалъа Хасавюрталде щвезегӀан чи гъурщида хадув улев заманаялъ, жакъа бугониги метер жиндихъ букӀине-букӀинареб лъалареб, абадияб рукъалъе жиндие кинабниги къварагӀулебщинаб жо батиялъе сабаблъун бугеб рукъуги вукӀун, Аллагьасул рукъалъ «ХӀайя гӀала салат» абидал какде вачӀуларев чиясул гӀумруялда щиб баракат лъелеб? Нижеда бичӀчӀула, цо чи хъизан-лъималазе магӀишат гьабулев вугунани хӀалалаб бацӀцӀадаб, дов чи регӀулевги гьечӀунани ине, гьеб иш дида бичӀчӀула. Амма дида бичӀчӀуларо дуниял рагӀалде щвезегӀан гъурщида хадувги ун, Аллагьасул рукъалъ вачӀайин ахӀулаго, телевизоралда цевеги чӀун, ищу тебеялъухъ балагьун чӀарав чи. Аллагьасул рукъалъ гъов валагьулев вуго, гъос ищу тебе балагьулев буго, гурищха? Гьелда релълъараб цоги-цоги гӀемер-гӀемерал жал нилъ Аллагьасул диналдаса гъафул гьариялъе жив сабаблъун бугеб. Гьелъ тӀарикъаталъул устарзабаз, хасго Сайфулла Къадияс «Канзул МагӀарифалда» хъвалелдасан ккола, вирдазул бищун лъикӀаб бугила жамагӀаталде хьвадин абун. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалги гьелъухъ руго. Бищунго хӀинкъизе ккаралдасан ккола, аварагас абураб рагӀи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама сахӀихӀияб хӀадисалда жаниб, жинца къасд гьабунила, жиндир бакӀалда имамлъиялъе чиги тун какде рачӀичӀел чагӀазул минаде рухӀизе жив инев абун цӀулги бакӀарун. Жакъа цо вали-шайихас цо чиясдасан цо жо абунани, нилъеца доб Дагъистаналдаго дурдудизе гьабула, амма аварагасул рагӀи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нилъер рукъзал рухӀизе къасд гьабуни жинца абураб, доб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀиялъе нилъер гӀинтӀамиги гьечӀого. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеде ккараб унтиялдасан. ХӀакъикъаталда, какде жамагӀаталде хьвадулев чи, хасго рогьалил какде, гьевила Аллагьасул зимма цӀуниялда гъоркь вукӀулев вуго. ХӀажжажица цӀехолаанила цо чи чӀвазехъине махалъ, дуца рогьалил как банищин жамагӀаталда абун, банин абидал дос дов чи чӀвай толаанила, хӀадисалъукьа хӀинкъун, цощинаб жинца досие гьабураб заралалъ Аллагьас жив чӀвазе гурин абун. Цо къуялъ ХӀажжажида цӀехолеб буго цояс, дуцайила гьал гӀадамал щайила чӀвалелин абун. Дос дов чи вачулев базаралде, базаралдеги вачун, бучкаби ричулев чиясда аскӀовеги ун дос абула, гӀодокӀун как балев ватарав досда, лъубо тӀад бугеб бучка къваран бугин жиндейин абун. Маймалак гӀадин анила дов гӀодокӀун как балев вукӀарав чи лъо бучка бусизе, буссун асда цебе лъунил. Гъос абунила гьадинал рукӀун чӀвалел ругин жинцал. Аллагьасе балеб как гӀодокӀун балеб бугин ас, амма бучка бичулаго бучка бусизе тӀугьивеги вахулев вугин. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, цониги чи Аллагьас нилъеда гьаде тӀамуларелъи, нилъер гӀайиб букӀун гурого. Нилъер мунагьал рукӀун гурого. Нилъеда лъала жакъа гӀемерисел наихъаби руго, хасго мадрасаби лъугӀарал. Нужеда жеги наязул тӀалаялда жаниб, наязе эбеллъи гьабулеб кьужун бихьанищ? Кидаго бихьичӀо, аса жинда абулеб. Нилъеда бихьула наялъе най, кьужназе кьужун, цинги цӀаназе дегӀен, гӀелъа жалазе куй. ХӀакъикъаталда, кинаниги цере ругел чи рукӀула гъов жамагӀаталда релълъарал, нилъ лъикӀ ругунани лъикӀал, квеш ругунани квешал. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккела нилъ Аллагьасул диналде гӀагарлъизе. ризкъи кьулев чи Аллагь вуго. ХӀакъикъаталда нилъер иманалъул загӀиплъиялъ нилъ асбабазе руссаниги, хӀакъикъаталда ризкъи Аллагьас лъидал кьулеб. Мисалалъе босани, радалисала букьуе чӀужугӀадан аниги гӀака бечӀчӀизейин абун, инсанасда лъазе ккеларищ радал квараб гӀучӀинаб харица къаседале рахь хъахӀаб кинабниги инсанасе къварагӀулебщинаб жо жаниб бугеб рахь хӀайванат кьолареблъи, бида гьоркьосанги, квараб кванида гьоркьосанги бахъун, Аллагьас гьеб жиндир къудрат-хӀикматалъ битлъинабичӀунани. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва гьелъ гӀемерисел гӀадамал жакъасеб къуялъ гуккулездасан ккола асбабазде балагьун, материялъ гуккун, Аллагь кӀочон, гьелъ рес гьечӀо, радал бакъанида Аллагьасде руссичӀого. Рес гьечӀо, жамагӀат каказде хьвадичӀого инсан ругьунлъанани, инсанасе лъугьула хӀакъикъаталда тӀабигӀатлъун рукъу бараб как жинда каклъун бихьулареб. Нужеца халабе гьелдаса кӀудияб нигӀмат щиб букӀинеб жакъа къуялъ инсанас. Нилъеда бихьула нилъер умумул магӀарухъ масжидахъ каказде хьвадулан. Цо кьерда цинги рацӀцӀадал гӀалимзабиги рукӀуланила, цо кӀиго кьерда цӀаларал чи гӀемерал рукӀиналъ. Я гъозие тёплый полал рукӀичӀо, я лъин хинабулел асбабал рукӀичӀо, амма машгитал гъо цӀезарулан дов заманиялъ ретӀун сабулабиги, ай тӀингъалги. Жакъа къуялъ нилъее камураб щиб бугеб? Кинабниги условия Аллагьас нилъее кьун, хасго хасало къуялъ, къу гьитӀинаб заманиялъ, жинда лъалареб как-кӀал мухӀкан гьабизе, дибирасухъе маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан нилъ гьукъулел чи щал ругел, ОМОН-ищ къватӀиб чӀун буго, яги хӀукуматалъул 30-абилеб гъуркьараб векалъул заманиялъ гӀадинан жасусалищ руго, щивде вачӀана, щивде вачӀичӀо абун халабизе. ХӀакъикъаталда нилъ руго Аллагьасда цере щибго гӀузру гьечӀел чи. Къиямасеб къуялъ гӀемер хӀисаб-суал нилъедасан цӀехезеги бугел чи, гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда рехсолелдасан ккола, нужеда цо чи жамагӀат какалде хьвадулев вихьани, فاشهدوا له بالإيمان, нужеца гьесие нугӀлъи гьабе иманалдалъун. Иман букӀун гурунани, къуйл щуго нуха дов чи Аллагьасул рукъалъул ахӀиялъе жавабги гьабун вачӀинищ? Ал-Имаму ШагӀранияс тӀухьдузда рехсолелдасан ккола къасе жинда тӀаде рачӀарал хӀалазила Аллагьасул рахъалдасан жал рачӀулел вализаби шайихзабазде тӀаде, бакӀаб къаркъалаги хадуб бахъархъун бухги анила жив машгиталде, цӀущинав устар вачӀичӀинги абун, кӀвахӀалал нилъ гӀадинасел муридзабасан муридзаби рукъур чӀезе гуринаб. Нилъер жакъа бугеб тӀабигӀат гьеб буго. Цо машгиталде вали-шайих вачӀулев вугин рагӀанани, киса-кирего ракӀарила, гъо машгиталде рогьалил какде. Гъо вали-шайихасул щиб къимат буго, Аллагьасул къудрат-гӀазаматалде дандеккун, Аллагьасе гӀоло бегьуларищ нилъ рачӀине? Аллагьасул рухӀ кӀодо гьабун бегьуларищ нилъ рачӀине? Гьелъ Аллагьасе гӀоло гьечӀебан нилъер гъобги халалъулар. Нуца халабе, нижеего гӀажаиблъизабулеб жоялдасан ккола. Жакъайила кофе тӀезе бугила рогьалил какда. Кофе кьезе ахӀулел ругила рогьалил какде. Кида букӀараб жамагӀат какалде гӀадамал ахӀулеб кофеялъе гӀоло? Яги Палестиналъе дугӀа гьабизейин абун, цо къуялъ ахӀиги бан гьабураб доб дугӀа нилъер къабуллъилищ? ХутӀарал къуябаз нилъеда дов Аллагьасул рухъги рекӀеде щвечӀого. Велъ гурищ гӀарабал гьадаб даражаялде ккарал жодоца исламияб дин гӀадатлъун кквелъ? ХӀакъикъаталда, гӀарабазда гьоркьоб гӀумру тӀамуразда гурони лъаларо гьезул диналдехун бугеб бербалай. Мисриялда цӀалулеб заманаялъ шейх абунани, Чангияз абулан гьеб рагӀи абугейила ругьуб нич хӀисабалдаха, ай диниявлъун вукӀизе букӀичӀо. Аллагьасул диналдасан вукӀизе чӀухӀарав инсан рес гьечӀо Аллагьас зул инжитлъиялдалъун гӀодовегӀан гьавичӀо. Гьеб дин, гьеб ккола единственный, цохӀого-цохӀо бугеб нух, нилъ ахирзаманиялъул балагьаздаса цӀунизе. Гьеб ккола инсанияталъе Аллагьас рещтӀараб хвасарлъи. Агьлулъунги бусурбаби гьарурал, хасго гӀарабал. Амма гъол бусурбабаз гъоб дин бахчараб заманиялъ, цересел анбиял-русулазухъе рещтӀарал дол аварагзабазул сифатал насраниязулги ягьудиязулги гӀалимзабаз бахчараб киниги, гьединанго доб диналъул сурат бусурбабаз жиндир бугеб куцалъ бихьизеги гӀаламалда течӀеб заманалъ, Аллагьас дол цугидал гьаруна бусурбабазе балагьлъунги фитналъунги. Мисалалъе бусани, нуца халабе, психический больницаялда ругел тухтерзабаз унтаразе тӀад вугев хӀакимас кьурал дарабиги кьечӀунани, гъозие букӀине кколеб лечениеги гьабичӀунани, хадубцинги гъол унтараз гъол тухтерзаби рухиги, гъол тухтерзаби чӀвайги, гъол тухтерзабазул мина-ватан пасат гьабиялъулги гӀайиб лъида букӀун? Гъол тухтерзабазда букӀун. Гьелъ нуца жакъасеб къуялъ букьаниги букьичӀониги кинабниги фитнаялъул бетӀергьаби жалго бусурбаби тула. Гьеб буго исламалде рачӀарал цогидаб диянаталъул гӀадамаз абулеб. Германиялдасан ислам бусарав цо немцас абураб киниги. Мароккоялъул гӀалимчи Ал-ГӀараби Кашшат абун гьесул къуялъ бицулеб нижеда гурараб. Жив Германиялда вугев заманаялъ цо немцас абунила жинда исламияб динин жавгьаралъул хуну бугин, макънатӀис гӀадин кинавниги чи тӀаде цӀалеб. Амма гьеб жавгьаралъул хунуялда сверухъ чӀегӀераб бурухь жемун бугин. Дуда лъалищин гьеб бурухь щибин абун. Жинца абунила лъалари, гъос абунила нуж бусурбаби ругин. Нужеца гӀаламалда бихьизе тулеб гьечӀин исламалъул берцинлъи. Нужеца гӀаламалда бихьизе тулеб гьечӀин исламалъул рахӀму-цӀур. Нужеца гӀаламалда бихьизе тулеб гьечӀин исламалъул ритӀухълъи. Нужеца гӀаламалда бихьизе тулеб гьечӀин исламалъул цоги-цоги сифатал, Аллагьас жинда жанир гьарурал цоги жоялъул лъабичӀ. Цинги Аллагьас дол нилъее фитналъун гьари нилъерго гӀайиб ккеларищ? Нуца халабе, исламияб диналъул 100-лъа бащдабцин гуреб 30 процент бусурбабаз хӀалтӀизабулеб анани жал ругебщинаб бакӀазда, гьел бакӀазда бусурбанав гурев чи хутӀиларо. Лъида ккелебан 100 сунат цебе Муссолиницаги, гьединанго Франциялъги гӀараб улкаби колониялъун ккураб заманаялъ 17 миллион чи Евросоюзалда хадур 100 лъагӀалидасан гьавилин, 17 миллион чи. Лъида ккелебан Франциялда чанго мили-миллион гьарилин. Лъида ккелебан Америкаялда, Англиялда чанго нус-нус гурел 200, 300 масжидал рукӀинилан. Лъида гьеб ккелеб? Лъидаго гьеб ккеларо. Жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан ккола бусурбабазе, нилъ мех-меха нилъедаго русси. Нилъ балагьи ругищ нилъ хӀакъикъаталда дол умумузул мангьаж нухалдасан улездасан, адабияб рахъалъги, инсанияталъул рахъалъги, гӀадлу-ритӀухълъиялъул рахъалъги, гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Нилъее жакъа къварагӀараб гьечӀо жугьутӀаздехун нилъеца ахӀи-хӀурал гьаризе. Нилъее къварагӀун буго дол жугьутӀаздехун бойкотал гьаричӀого нилъерго напсалдехун бойкотал гьаризе. Нилъеца рухӀулел анашабазде бойкотал гьаризе. Нилъеца гьекъулел адреналиналищ дол, долдехун бойкотал гьаризе. Нилъеца хӀалтӀизарулел таблеткабаздехун бойкотал гьаризе. Нилъер гӀолохъабаз тӀад ретӀулеб, тӀадкъараб шаргӀалда данде ккечӀеб ва гьединго руччабаз ретӀа-къаялдехун бойкотал гьаризе. ГӀемерго жакъа къуялъ нилъеда жаниб бойкотал гьаризе жо, амма нилъеца гьеб гьабулеб гьечӀо. Цинги цохӀо жугьутӀаздехун бойкотлъунин абун щиб кьелеб, чанго аза-азар мунагь гьеб гуреб нилъеца гьабулебги буго. Гьелъ нилъее жакъасеб къуялъ къварагӀаралдасан ккола Аллагьасде русси. Аллагьасде нилъ руссичӀебгӀан заманиялъ балагь Аллагьасги борхулар. Гьеб Аллагьас ракьалда лъураб низамалдасан. Муса гӀалайгьиссаламасул къавм букӀа, НухӀ гӀалайгьиссаламасул къавм букӀа, ГӀиса гӀалайгьиссаламасул къавм букӀа, кинабго Аллагьас Къуръаналда рехсон буго, нилъеца жиндасан гӀибрат босизе. Нилъее жиб гӀакълулъун, хал гьабилъун букӀине, гьеб жакъасеб къуялъ бусурбабазе къварагӀаралдас, амма жакъа гьел гьелде гьечӀо. Щогъу киса-кибего хӀалтӀизабулеб. Аллагьасе нилъее гуро къварагӀун бугеб, Аллагьасе къварагӀун нилъер рекарал ракӀал. Нилъер радакье рахъун Аллагьасда цебе хӀели сурду кӀудияб махалъаги. Гьеб гьечӀебгӀан заманиялъ Аллагьас нилъедасан балагь борхилищ, кидагоцин борхуларо. Аллагьас абулелдасан ккола жив рекарал ракӀазда аскӀов вугин абун. Аллагьасдехун тавбу гьабун руссун хӀелун, исламияб диналдехун нилъ рачӀа. Нилъее гӀараб мисал хӀисаб буго, нилъ цӀодорал ругонани. Нуца хал гьабе, гъуркьараб векалъул 17-абилеб сон тӀоцебесеб дуниялалъул рахъ гӀадада бачӀараб жиб гьечӀо. Бечедал чагӀаз рахъинчӀел закатал, мискинзабазда гьарурал зулмаби, цинги Аллагьас тӀамуна меньшевиказда тӀаде большевикал. Хадубехун цинги байбихьана гъозги зулмаби гьаризе, Аллагьас гъозда тӀаде тӀамуна 41-абилеб соналъ Гитлер абун цӀар лъурав чи. Амма цониги жо дуниялалъул рокъоб лъугьуларо Аллагьасул ирадаталдалъун гуро, Аллагьасе бокьун гурого. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколелдасан. Хадубехун дол коммунистазги гьаруна зулмаби, рухӀаниял абун, инжитги гьарун, умумузда ккараб кӀудияб зулму, бисмиллагь бахъизе лъалел гъуризе гъачагъал тӀамуна чекаян абун, Аллагьас дозда тӀадеги тӀамуна къавм. Хадубехун дозги байбихьана зулмаби гьаризе. Аллагь гьечӀолъиялде жодоца дагӀба биразе ФиргӀавница гӀадинан, кӀудияб СССР чанго хӀукуматалдалъун жиб данде гьабураб, къасе ругьизегӀан Аллагь жиб щущахъ биххизабуна. Щущахъ биххизабуна. Аллагьасул къудраталда цебе щибго жо чӀунгутӀиялъ. Нилъеца асда досде гӀайибал раниги, щибилего чи рагӀулила, доз гьабула рагӀулилан абуниги, кинабниги жо Аллагьасдасан бахъула. Аллагьасдасан гурунани щибго жо бахъуларо. Нилъеца абулел дол гӀадамал руго жодохъго жодорго ихтияр гьечӀел гӀадамал. Гьезул цояв ккола, нилъеца жододе кинабго гӀунтӀизабулелсан цояв ункъо-нуха жиндир ракӀ хисарав чи. 100 сунцин жинца базеги бачӀев. Амма нилъеда лъала чанги херай кӀудуйго, нусиялда хадур саналги рарай, гӀарац гьечӀониги ракӀги хисичӀеб. Аллагьас ракьалда лъураб низам буго, зулмучагӀазда тӀаде зулмучагӀи тӀамулел. ТӀухьдузда хъвавухъе, гӀадамаз зулму гьабулила, гӀадамазда тӀаде гӀункӀкӀал тӀамулила Аллагьас. Чан хирияб щуба хвезабун батичӀеб чанги бечеде гӀаданалъул русасул жодоца закат-садакъа кьечӀел. Дол гӀункӀазда тӀаде бурхьал тӀамулила, бурхьазда тӀаде гӀадан тӀамулила, гьединаб низам букӀулила Аллагьасул ракьалда сверулеб. Жакъа къуялъ бугебги гьеб низам буго. Гьеб низам лъикӀлъизе кканани рес гьечӀо Аллагьасдехун руссичӀого. Хадуб цинги СССР биххун хадуб, алжаналде дагӀба балел рукӀарал коммунистазул кинабго ана асебехъе. Жодоца социализмаги гӀуцӀун кинабго тукабахъ чӀобого гьабизе букӀарал, къасе ругьизегӀан Дол бечедазул буцӀцӀи ккана мискинал язихъал гӀадамазул лъималазухъеха. Байбихьана доз доб бухизе, дозги зулмаби гьаруна. 90-абилеб санал нилъеда бихьана щиб хӀал Дагъистаналда букӀараб абун. Ва гьелдаса хадуб Аллагьас нилъее жакъа гӀатӀилъи кьун буго, кьер-кьерал масжидал кьун руго, руччабазгицин лексусал рачун руго. Гьеб мехалъ гьаги нилъеда кквезе ккеларищ Аллагьасул рукъу рачӀизе? Цо гӀодо биччан цо 5, 10, 15, 20 минуталъ гьаги Аллагьасе рецц гьабизе. ГьабичӀунани, рес гьечӀо Аллагьас нилъеда гьадин нахъеги добго вукӀараб векь нилъеда хӀалтӀизабичӀого. Аллагьас Къуръаналда хъвалха Аллагьас: «وما ربك بظلام للعبيد». Дур БетӀергьан гьечӀила, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца жиндир лагъзадерида зулму гьабулев. Нилъерго гӀамал нилъедаго данде бавулев. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо, хириял вацал. Нилъеца нилъер лъимал ругьунари машгиталде, мадрасабазде хьвадун, нилъ хун хадур, гъол рукӀине нилъее цӀалун къулгьу-алхӀам кьулездасан. Единственный жакъасеб къуялъ лъимал цӀунулеб бакӀ ккола машгитги мадрасабиги. ЛъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвавухъе, масжидал мадрасабаз тӀалибунал цӀунан. Нужер русулъ изагӀан руго цӀаларал лъимал. Чанги нижеда цере цӀаларалги руго. Нужеда жеги цониги дибир мехтун михӀбаралда жанив вихьанищ? ВихьичӀо. Цониги дибир. КигӀан гъалмагъал гьабурав мутагӀалимги цо къуя жив жиндир бакӀалде вуссичӀого вукӀулар. Аллагьасул диналъул асар гъосие камунги букӀулар. Жакъасеб къуя талихӀ бугев чи вуго жинца жиндир наслаби масжид-мадрасалде ругьун гьарурав чи. Ал-Имаму АхӀмадил эбел гӀадинан эбел, гӀисинал лъималги рачун машгиталде арав чи. Дов АхӀмад разияллагьу гӀангьу хӀинкъулев вукӀун эбел чӀулей йикӀарай, масжидалда къватӀи ругьали какда гъов къватӀи вачӀизегӀан. Гьеб жакъа нилъее къваригӀаралдасан, амма нилъее гьеб бокьун бугищин абуна, нилъее бокьун гьечӀо. Къасаваталъ, дуниялалдехун бугеб рокьуца, жаниса ракӀ бецлъиялъ, машгиталдаса къватӀире аравго кинавго вуссула жив-жив жиндир мазгьабалде. Дов чиги вукъун, хобалалъа къватӀиве щведал, насвай балес насвай бала мацӀалда гъоркье. Хъалиян бухӀулес хъалиян бухӀула жаназа букъун, 20 минут иналдего цӀадилъун бухӀула хобаласа къватӀиб. ЧӀанда хъурулес чӀанда хъурула, гьеб кинабго ккола нилъер духовный рахъалде сагъ гьабизе кӀолареб унтилъ. Гьелъие бищун лъикӀалдасан ккола Аллагь гӀемер рехсе. ГӀадатияб куцалъ инчӀого, цӀаруе инчӀого, жакъа кинабго модаялде сверун бугеб, лъикӀал чагӀазда аскӀоре хьвадун, малъараб гьабун, гъоз малъараб нилъеца хӀалтӀизеб. Гьеб буго единственный нилъедаса балагь борхулеб жо. ХутӀанщинаб махалъ нилъ рукӀизе руго дов мехтарав чиясул мисалалда релълъун машин бачулев, цин асда тункун, цин дасда тункун, цин гъосда тункун, гъуркьараб векалдаса кӀвараб тункун-тункун бусурбаби ине ругел киниги. Нуца халабе, исламалде ячӀарай гӀурусалъул ретӀа-къай цӀикӀкӀараб батула чанги Дагъистаналда йигей, чанги бусурбанал наслабазул ясалдасаги. Нижехъе ячӀулан церегӀанго санабаз ислам бусарай гӀурусай, ислам бусарай гӀурусай. Хъизамалъ абулан, жине чун йикӀулила долдаса долъул ретӀа-къайги бихьун, дой ячӀиндал долъухъе рачӀулел нилъер руччабиги рихьун, я бухдузда жо гьечӀеб, я керен-бетӀер бахчичӀел, я рас бахчичӀел, гӀадатияб куцалъ нахъехун къараб кӀазги, щибго исламалъул кӀвар гьечӀеб. Гьеб буго жакъа нилъеда бусурбабазе ккараб унтиялдасан. Ислам бусарал дозие дин буго цӀияб жо, доб Мадинаялъул агьлуялъе дин цӀияб букӀараб киниги. Амма нилъее гъолъул тату хун буго, дуниялалъул тату нилъеда тӀад бергьиялъ. Шагьватал лаззаталъ нилъ асирлъун гьариялъ, Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. Аллагьасул диналде руссизе гьунар кьеги. ГӀун бачӀулеб наслуялъе тарбия кьезе Аллагьас нилъ кантӀизареги. Халалъунин абун гӀайибги гьабуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.